Бачу, як змяняе дзень вакол мяне гукі на колер, як небасхіл пакінуў цень, глытаючы слова «ніколі». Я бачыў праз туман вачэй усё часцей ціхае хопіць. Вядзі мяне, глядзі ў мяне, не ведаю, дзе мы і хто ты. Баюсь цябе, баюсь цябе, і мне цяпер немагчыма збегчы ад хуткіх сноў тваіх, але мне быць з табой неба небяспечна. Я бачыў, як вяртае час зімовых нас толькі на поўдзень, дзе прамяні не пра мяне зрываюць дах, нібыта злодзей. Я бачыў, як яе далонь здымае боль сярод пустэчы. Ратуй мяне, ратуй мяне, я ведаю, што будзе лепшым. Баюсь цябе, і мне цяпер немагчыма збегчы ад хуткіх сноў тваіх, але мне быць з табой неба небяспечна. Неба небяспечна. Неба небяспечна. Неба небяспечна. Ой, клас! Ой, а мне тоже так. Жыве Беларусь! Ну, в таком случае все есть манипуляции. Да, Так и всё есть. Такая жизнь. Вначале было не слово, вначале была манипуляция. А потом уже всё. Баюсь цябе, і мне цяпер немагчыма збегчы ад хуткіх сноў тваіх, але мне быць з табой немагчыма збегчы ад хуткіх сноў тваіх, але мне быць з табой неба небяспечна. Неба небяспечна. Неба небяспечна. Неба небяспечна. Ад хуткіх сноў тваіх, але мне быць з табой неба не. Мне цяпер немагчыма збегчы ад хуткіх сноў тваіх, але мне быць з табой неба небяспечна. Только ты, рыба моей мечты, только ты, рыба моей мечты.